Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Reyliangmei khou meic kaguayna ta neihlamei aniu guay tuang phuamling tuang puanmei tingmik, Happy Birthday of our Mother Church na meic guayna ta chaengthuan riulou ni e. Kumna meic guayna gaychamv kingchamlou khou mi tuang Pentecost neihlamei phuamling puanmei tingmik khou. Nthanmei John rui hymei theilayna paloumei gaychamv. John kabam 20, karian 19 khou rui 23. Jisu rui kaziap nunc khou lianloumei. Mi chaiguan tuang reymei nungc tingzin khou ziap nunc tei Jewsmei kapy nunc ta ping lana kaikham talouna kainung khou bam khwan e. Khoutei Jisu guangna kaniw pang khou dingna, Nangniw khou nchunzaenghmei nai diu, twna sa the. Mi hei salou lana kabaanc kanei lev kanaek tei kaniw khou lianlou the. Poubauhmei ta how lana ziap nunc tei neihlamei padik the. Khoutei Jisu rui, Nangniw khou nchunzaenghmei nai diu, Apu rui ata ndiuloumei kumcna ai ni nangniw ta ndiulou the, twna sa de re. Hei tei salou taanvpui tang kaniw khou kathiu laa mbullouna, Bumaengh Nthanmei laa tho. Nangniw rui meic nunc nuan kuaklou e thei, kaniw nuan tei kuaklou the. Nangniw rui kaniw nuan kuaklou mak ge thei, kaniw nuan tei kuaklou mak ge, twna sa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina kingtow lak kan e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziapmei nunc guay khou kathiu laa laa mbullouna, Bumaengh Nthanmei laa tho, twna salou tina, kaniw khou Bumaengh Nthanmei ruina guanglouna neihla zaeng gaymei rui padik kan e twna aniu guay kingtow e. Thau reymei Genesis chapter 1 karian 2 khou tei aniu pa tow e. Ravguangc tuang Bumaengh tei duiru khou kalung bam khwan e, sa e. Ravguangc tuang Bumaengh hei duiru khou kalung bam khwan e. Kumna thau rey kumna ruina Ravguangc tuang Bumaengh paan khou ruina Ravguay dam tuang e. Kalumlu 104 karian 30 khou kumna hylouna nai e. Nang rui kaniw khou nang thiu laa tiilou pwkhou, kaniw ta damclou the, nang rui kandih khou panty kathan tiilou the, sa e. Aniu maansei nac nunc ta hei damhmei ganv khou hei, Poubauhmei Ravguangc ruina niang lana, kasiamh tang lana, kathiu laa laa mbulou tina mei nsei guan e, mei guan e, kathiu laa. Hebrewmei lat khou ruina breath, mei thiu laa tei hei ruah, Bumaengh Nthanmei tei hei ruah, tu Ravguangc thiu laa, Ravguangc thiu laa mbulou tina, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina kathiu laa laa mbulou tina, kaziap nunc Bumaengh Nthanmei laa tow e. Bumaengh Nthanmei laa tow the. Neihlamei tuang, charynmei tuang laa tow kan e. Aniu neihlamei ruina angakmei tuang how kan the. Palou reymei khou tei, thay mak liangmei kaganv khou, tingpuk thangc rui puan zing ranvmei khwan kumna, khwan akhat kaina kaniw khou tei balei lun swna, mei buang kumna kaniw khou kaitowlou kan e. Kaniw ruina ping kadunna ryanra bammei ganv khou hei, rav kalum bammei ganv khou hei, Bumaengh Ravguangc kailouna kaniw khou neihla zaeng gaymei, kaipat, ningting, tat, sigay thaymei, Ravguangc ta ping thaymei kaniw khou tiilou kan e. Nzianmei kaipat kaniw khang tii padiklou kan the. Heina Ravguangcmei Galatian chapter 5 karian 22 khou tei aniu pa tow e. Bumaengh thai thu nzianmei, neihlamei, nchuzaenghmei, akhang sangmei, lungzaenghmei, gaymei, lwmlou nuhmei, lungniamhmei, karana kapumc ta sinriapmei, mei guay hei ni kaniw khou tiilou kan e. Bumaengh tuang tingthay, Bumaengh tuang tingthay kaniw khou thaylou kan the, tiilou kan the. Kumta kaniw guay ping rau bammei guay tei ping dat mak khe. Neihla zaeng gayna gaychamv tei dinc kasuakna Ravguangc tuang guangcdic hym tei dat tidai thau kan the. Kaziap nunc guay ruina Pentecost tingmei khou gaychamv dinc thau rapmei ganv khou hei, Kandih khou zaat kazat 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 bammei guay hei kaniw kaniw lat khou sw thau the. Kaniw kaniw lat khou sw thau tina, kaniw neihlamei ruina padikna gaychamv tei kaniw guay tatmei bam khou the dinc dat kan e sa e. Kumna palou kaneimei khou tei ni aniu guay kingdawlou kan e. Bumaengh paan rui ram makna, Bumaengh Nthanmei rui zayloumei paan ram makna, mei kang khatna sini Jisu ta hei Poubauhmei e twna sa ngam mak ge. Bumaengh paan rui ram makna, mei kang khatna sini Poubauhmei Jisu ta hei Poubauhmei the twna sa ngam mak ge. Bumaengh Nthanmei paan rui kan the. Bumaengh Nthanmei rui zaylou e thei, ramh guay aniu ganv thuimei nai puni. Ramh guay neihlamei, padikmei nai puni the. Asei tuang gaychamv khou ruina aniu guay kinglou dat khou, samei thu, Bumaengh Nthanmei hei aniu khang kage nai liang kanmei tuang e. Bumaengh Nthanmei hei Ravguangc thiu la e. Aniu thiu la oxygen makna ring ngam mak kumna, Ravguangc thiu la mak e thei aniu ring ngam mak ge. Ring ngam mak ge Ravguangc tuang thiu la makna, Ravguangc rui tiiloumei panty de aniu panty hei. Kumna Bumaengh Nthanmei aniu ta kaganv kathuicna khou taduang makmei Ravguangc e. Kaganv kathuicna khou aniu ta taduang makmei Ravguangc e. Kamei hei aniu tuang panty ta kaba tiiloumei Ravguangc e. Neihlamei nai ba khou panty kaba phang e. Nchuzaenghmei nai ba khou panty kaba phang e. Gyan tamei Ravguangc tuang tak ningting phangmei ganv khou aniu guay neihlamei phang e. Panty ta kaba tiilou e. Kaba gaymei tiilou e. Ravguangc tuang tingthay, Ravguangc tuang suaihiam gaymei tei aniu panty khou tii padikloupui ganv khou hei, neihlamei ruina padikna gaychamv tei dinc thau ngam puni the. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista ni kamei ta mbaanv khou guang khang Ravguangc rui chamdaloumei ganv khou tini, baanchara Gabriel ruina apui Meri khou kaindauhmei ganv khou tini kum sa kan e. Bumaengh Nthanmei rui nang ta lamluailou puni the. Bumaengh Nthanmei rui nang khou guanglou puni. Nang mpouh puni hei Bumaengh Nthanmei paan khou rui de sa e. Kata puan tanglouna dai thaumei ni Bumaengh Nthanmei paan khou rui de. Bumaengh padikna, ningting padikna, kapui kapu ta siamruai swna latpiuna lung kan e twna aniu pa tow e. Kamei dai thau datmei ganv khou ni, dui lupui ganv khou tei Bumaengh Nthanmei akhouna lun swna kai kan e. Heikumna dui lup tangmei ganv khou ni Bumaengh ruina sipung ram khou, tazik ram khou kata hei nduang ta kan e. Kata bam duanglou e. Kamei gaychamv dinc thau ni khou ni Bumaengh Nthanmei guanglouna, Bumaengh tuang paan khou rui, The Spirit of the Lord is upon me. Ravguangc tuang Bumaengh tei kakhou bam the twmei tei kamei rui dinc dauh kahakna pat kan e. Kumna kata hei rai riuna thei kaimei ganv khou ni katuang Bumaengh tei Ravguangc khou katlou kan e. Ravguangc khou katloumei paan khou ruina kamei hei thei kan sini Ravguangc tuang Bumaengh rui kata tiringcthaulou dat the. Tiringcthaulou datmei tang hei, tiringcthaulou datmei tang hei, kamei ruina kaziap nunc khou salou kan e. Nrianlou kanmei Bumaengh Nthanmei tei guang puni the, nkhwanna bam o salou tina, kaziap nunc guay tei nkhwanna bammei ganv khou hei katuang Bumaengh Nthanmei tei ruina tii padiklou kan e. Chammei tuang, angak sakmei tuang khou, thay mak liangmei ganv khou, thay mak liangmei ganv khou kaniw khang pumtan tiilou kan e. Greek lat khou ruina kading khou, thay mak liangmei ganv khou kaimei tuang the, apno sa e, apno, suddenly, kading khou Bumaengh Nthanmei tuang puanzing kumna kakhwan tanmei tei kailouna kaniw khou mai swna Bumaengh Nthanmei tei kailou e. Kum tina pumtan tiilou kan the. Kaniw khou ngamv tiilou kan the. Kaniw ruina pingrau bammei tei pingrau taanv the. Taw thu kaniw guay Ravguangc Bumaengh rui zaylou puni de, Ravguangc tuang ngamv paan khou ruina gaychamv dinc ngam puni de twmei tei padiklou kan e. Heikummei zaeng khou ruina aniu khou ni Bumaengh Nthanmei guanglou bam tuang de. Aniu ta puan mak nunc ruina, aniu ta maansei di thena Ravguangc rui kasiamhloumei tingmik katu ruina, aniu pui bungc lung khou ruina Ravguangc ruina katuang Bumaengh gaymei tiilou bam e. Heikumna aniu tei makuatlou e, gaymei saeng khou titatlou e. Aniu taanvmei ruaimei kaguay khou Bumaengh Nthanmei ta kaganv kathuic kabai khou, pui sw tiki Bumaengh Nthanmei ta muhloumei ganv azuh nai e. Bumaengh Nthanmei pumtan rui ram aniu ngam mak ge. Zip thau rapmei ganv khou Bumaengh Nthanmei ta kabai khang, zip kai datmei ganv khou ta kabai khang, ta kakhang, aniu khang charynmei tuang ngamv laatow puni. Asei hei ni date suina, date 31 khou Visitation of Our Blessed Lady to her cousin Elizabeth. Apui Mary ruina kanei Elizabeth ta sauriu tamei tuang tingmik feast na ning ngak e. Sunday ti pi zaeng rui kamung daina thu raek mak khe. Mi tuang tingmik khou rui ni aniu khou thaylou nuhmei thu, Bumaengh Nthanmei ruina tineilaloumei tuang tingmik, khat khat ta siamruai swmei tuang tingmik, kha gaymei tuang tingmik tei Pui Mary rui dincdauhlou kan e, Bumaengh Nthanmei rui padiklou kan e thei, saeng saeng bam sini, ryanra sini khat khat ta khaeng ngam e twmei tuang tei. Kanei, hei di ryanra bammei ta khaenglouna bu thumh ta guay bamlouna kamei ruina nkhalou kan e, khatni sauriulou kan e, na Bumaengh Nthanmei ruina tii padiklou kanmei kaikhunc sw kan e, Pui Mary paan khou ruina. Asei hei Rosary bu, May bu tuang Rosary luai the, kamung daihmei luai the tw sini tingmik pum Rosary hei suaina bam khang Apui Mary paan khou ruina aniu guay ni Bumaengh Nthanmei padikna nai bam khang kalum khou tabui cho tiki, kaziap nunc guay ruina rav kalum bam khwan e, sa e. Taanv Ruai kalang 1, karian 14 khou tei aniu pa tow e. Kaziap nunc guay le Apui Mary le rav kalum bam e. Tabui bam khou upper room karuhmei kai khou tei kaniw guay ruina kalum bam khwan e. Kalum bam dina, hei tei Bumaengh guang tuang e ni sa e. Kummei zaeng khou ruina aniu khou nthukmei thu, kaganv khatni Ravguangc bammei tuang thaylou lana, ganv kathuicna khou ringhmei Ravguangc tuang Bumaengh, Ravguangc tuang thiula mbulou bammei tei hei thay lana, katiu bammei tei hei thay lana, katuang ningting, katuang tak, katuang gay kanmei tuang tei aniu guay nzuh tan tan bam khou, ganv khat rui bun pey pui kang khou nzuhloumei tei thu sa de. Ravguangc tuang zauzian hei aniu khou ganv kathuicna khou tiilou bam e. Kumna katuang zauzian tei ganv kathuicna khou laatowmei sw khou twna karianpui tuang the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang Bumaengh, Ravguangc tuang kaipat, Bumaengh Nthanmei tuang kaipat, Bumaengh Nthanmei tuang tingthay, neihla zaeng gaymei tiiloumei sw diu. Ravguangc tuang Bumaengh tuang gifts, fruits, charisms nangniw guayna khou tiiloumei sw diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.